Дорооболорун! Билигин сонуннарга аахтаххына, мошенниктар кимири албыннаабыттарын туһунан улаханнык соһуйбаккын даҕаны. Хата эрэ абыйынна баа буолаалла. Киһи улаханнык соһуйбат, эрэ наар инник буолар курдук этэ, курдук. Ити интэриэһинэй дии. Бу соторутааҕыта аахпытым, бу сыл өссө бүтэ илик, дьоннору Саха сиригэр була дьоннору 890 миллиоҥҥа солкуобайга албыннаабыттар. Өссө сыл бүтэ илик. Чэ, сыл бүтэригэр туох биир да миллиард буолуон сөп. Соторутааҕыта буоллаҕына мин биир билэр киһибин албыннаабыттара. Син элбэх соҕус харчыга. Ону киһим өссө үөрэ хата кредит ылбатаҕым үчүгэй эбит. Кредиттаах этэ, ол иһин дополнительно кыайан кредит ылбатах, онтуотун үөрэр элбэх. Ону кэпсээтэҕинэ хайдах хайдах эрэ боростуой баайы схемалаах. Киһи иһиттэҕинэ хайдах эсинник чэпчэкигэ хайдах киирэн биэрдин курдук киирэн биэрдин. Ол да буоллар туораттан иһиттэххэ маннык барыта понятный баай курдук. Дьиҥнээҕинэн буллаҕа кини ситуацията туох маннык кини состояние киирэн киирэ хаалбыт уонна уже хаччытын ыыппыт. Ити мин тоҕо уһуллум диэн ити кини остуоруйатын истэн баран хайда эрэ думайдаатым элбэх киһиэхэ инник баҕар наада буолуо, ол иһин ити видеону уһул билин бу оҥоробун. Кыратык кылгастык кэпсиэм хайдах дьоннор албынныылларый, туох схема баарый, ханнык защита баарый диэбит курдук, чэ баҕар кимиэхэ эмит наада буолуоҕа. Уопсайынан тоҕо дьоннор итэҕэллэрий? Итиннэ улахан икки причина баар. Бастатан туран, ити туох дьоннор дьоннор куттууллар. Билигин бу хаччын ханна эрэ барыаҕа, хаччыгын сүтэриэн, туох эрэ буолуо, индия курдук накоплением, ким эрэ уораары гынна, индия курдук иҥин араас инник схемалар. Дьоннор куттаналлар, улаханнык думайдаабакка ыксыы ыксаан хайаан туох эрэ ошибка оҥорон кэлэллэр. Онно хаччыларын ыксаан ыыталлар. Туох эрэ сымыанан защищеннай счетка индия курдук. Онно инник вариант элбэх. Иккиһинэн буоллаҕына, дьоннору туохха ити жадность, жадностька жадность диэн тыл баар, аны инник ити иннэ ханна эрэ билигин бу байыан иин диэбит курдук туох эрэ чэпчэки схема баар, манна легкий заработок, тугу эрэ баттыыгын, туох эрэ биржа, криптобиржа иин диэбит. Ол бу араас ааттара, ол онно эмиэ инник түбэһэллэр. Ким эрэ думайдыр ол эти миин улахан таарыйа суоҕа, мин итини барытын билэбин, инник сыыһа. Тоҕо диэтэргэ мошенниктарга билин схемалар элбэх, опыттара элбэх, программалар элбэх, ол бу ону-маны используйтан ити улахан бизнес. Ким эрэ урут ити думайдыр этибит, дьоннор хаайыттан хатан эрэ эрийэллэр, иин диэбит курдук. Олор эрэ дьоннору эрийэр, албынныыр. Итинник билин буотах. Билин ити улахан колл-центрдар Бастакынан буоллаҕына кинилэр Украинаҕа бааллар. Ити улахан бизнес. Конкретно улахан. Дьоннор онно элбэх хаччыны хайыылар эргитэллэр, уже схемалар элбэх, ол иһин буоллаҕына туох дьоннор слабостарын билэллэр. Өссө биир интэриэһинэй диэн кинилэр ити бэйэлэрин каналларыгар иин Аахтаххына онно инник суруйаллар, ону ыйыталлар ханна ханнык дьоннору албын албыннаан иин диэн туох бэйэлэригэр совет биэрэллэр. Ону бу Сибииртэн иин саҕалаан дииллэр. Бу Саха сириинин диэки дьоннор онно итэҕэйэллэр, более маннык доверчивайдар иин диэн кинилэр билэллэр инник инник совет бэйэлэригэр биэрэллэр. Ким эрэ ыйытыаҕа хантан дааннайдары ылалларый? Бу барытын билэллэр курдук дии. Итиннэ улахан секрет буотах. Дьоннор туох интернеккэ барыта баар диэбит курдук. Даркнет диэн баар. Даркнет диэн эмиэ интернет только буллаҕына анонимный. Онно ким тугу гынарын, хантан киирбитин ким да билбэт. Барыта шифрованиелаах, анонимнай, уопсайынан хайдах да киһини кыайан булбаккын. Ол онно буоллаҕына дьоннор атыылыыллар. Атыылыыллар. Син биир ханна эрэ эһиги баар туох эрэ форма интернет заявка интернет-магазиҥҥа эбэтэр буоллаҕына банковскай форма тугу эрэ заполняйдыгыт. Ол ону ким эрэ атыылыыр эбэтэр ону уораллар, онно онно угаллар. Уган баран уже атыылыыллар. Ону ылбыттарын кэннэ кинилэр буолла онно дааннайдаргыт бааллар. Ханна эрэ баар свежий соҕус, туох эрэ баар эргэ соҕус да буолуон сөп, саҥа да соҕус буолуон сөп. Ону атыылыыллар, онно буоллаҕына хайыыллар маннык туох диэххэ подгонна под подгоняйдыыллар. Ол аата диэн бу холобура саастаах киһиэхэ маннык скрип бассар, маннык албынныахха сөп, эдэр соҕус киһини маннык диэн курдук. Пенсионердары холобура туох эрэ ЖКХ-тын иҥэрэллэр, туох эрэ квартира вопроһа, эдэр соҕус уолаттары буллаҕына бу билигин маннык туох эрэ простой схема баар байыах байыан диэн курдук. Итиннэ дьоннор олус чэпчэкитик итэҕэллэр. Хайдах инник үлэлииллэрий? Кини тылбыттарын кэннэ эрийэллэр, Уонна буоллаҕына Холор кини соҕуруу олороллор дии. Онно оллоон манна симбоксин инник аппарааттар бааллар. Итинник курдук уопсайынан иҥин араас инник аппарааттар. Онно оллоҕуна эрийдэхтэринэ хайдах эрэ биһиги региоммут да курдук буолуон сөп. Хантан эрэ манта чугастан эрийэр курдук. Дьоннор ылаллар, ону дуумайдыыллар бу бу соседний регионтан эбэтэр биһиги региоммуттан эрийэллэр диэн. Ону баара дьоннорбут оттон соҕуруу олороллор. Ону уже хаччыгын ыыппыккын ыыппыккытын кэннэ онно уже шанс олох аҕыйах ыларга. Тоҕо диэбиккэ онтон кинилэр криптокошелекка онон-манан эргитэн хайаан уже киһи кыайан булбатынна бүттэ. Шанс олох аҕыйах. Онно Сибиир куһаҕана диэн ити билигин кредиттэр бааллар. Олус чэпчэки уол олус чэпчэки ыларга. Икки-үс кнопканы баттаатын даҕаны уже кредит ылаҕын диир курдук. Ити мошенниктарга олох улахан бырааһынньык. Хаһан да инник элбэх харчы суох этэ кинилэргэ. Онно хайдах уопсайынан туох защита баарый? Бастатан туран буллаҕына, саамай боростуой буллаҕына ити трубкаҕытын ылыма. Хантан эрэ оһуоба атын иин регион буллаҕына, көрдөххүтүнэ, туох эрэ подозрительный инбай номер буллаҕына ылыма. Ити саамай боростуой способ. Иккиһинэн буллаҕына, хаһан баҕар ылбыккытын кэннэ туох эрэ маннык подозрительнай иин туох эрэ интэриэһинэй баҕайы тугу эрэ көдьүүллэр или хайдах буллаах трубкаҕытын сразу ууран кэһэн. Кыратык туох при малейшем подозрении диэбиппит сразу телефоҥҥуттан уураҕын. Улаханнык кэпсэтэ барыман. Тоҕо диэтэргэ кыратык кэпсэтээр гыннаххына ону син биир хайдах эрэ албынныахтарын сөп. Оттон биирдэ көрбүккүн уже итэҕэйэн баран хаччыгытын уга сылдьар курдук буолуон да сөп. Үсүһүнэн буллаҕына, билигин элбэх туох баар ити МТС-тарга, мегафоннарга эҥин араас защиталар баар буолан эрэллэр. Ону холбуоххутун да сөп. Оһуоба кырдьаҕас саастаах дьоннордоох иһин буллаххытына холбоон. Ити 100% буолбатах, конечно, защита ол да буоллар кимиэхэ да көмөлөһүөн сөп. Онно буоллаҕына, уопсайынан хаһан баар телефоҥҥутун ыларгытыгар оһуоба атын туох эрэ номер баар буоллаҕына хаһан баар длительноскытын сүтэримэн. Ити самый главный совет диибин. Хаһан баар ыксыы сылдьан иһин кэпсэтимэн, внимательно истин тугу этэллэрий. Туох эрэ кыра подозрение баар буоллаҕына, трубкаҕытын эмиэ уураҕыт. Итиннэ чэпчэкитик дьоннор түбэһэллэр, ыксыы сылдьан ханна эрэ тугу эрэ гынан ким эрэ элиэр да курдук, оттон биирдэ көрбүттэҕинэ уже итэҕэйэллэр, истэллэр. Аны анаралар эмиэ психологтар курдук билэллэр, ханна эрэ баттыыллар, ону-маны этэллэр. Онон киһи кыайан трубкатын ууруон да куттанар, арай кырдьык буолуо ини диэбит курдук дии. Итиннэ итэҕэйимэн. Бэйэҕитин уопсайынан харыстанын. Уонна буллаҕына бу видеону үчүгэй наадалаах иһин диэтэххитинэ, билэр дьонноргутугар иһин ыытыаххытын сөп. Мин бүттүм, улахан баһыыба.